Hijeh chun naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bol un. Pathen in ibonchauva dingin athu phatthei boh peh hen lang. Ahile, Pathen thangvah taona mang ding ahive. Masan, bonchauvin, Pakai Jesu Christa minin, chibai salam kahin pe e. Na pat, houlimna hen lang insung thudol, neh le don thudol hen lang, kipa thudol, abon pana kahin seina diuva hi. Hiti ho jouse nanga kon ahina chunga, kipa thu seina toh, kaphat jouse hi, nakhut chenga hin lhandoh in, ka Pakai huhhinga, Jesu Christa minin na-ang kon tao ahi. Kipa e. Salam chibai kahin bol uve. Nini nithum masanga pat a, Chikhu mun a um kahitan, hiche program ding kana ngah lel lheh jeng uvin. Kipa umin, itaonau jal in nikho hoitah imu tauve. Chule, kei jong kakigel le, mihem hi ikipa behseh jongle ili asung thei in. Lhasetna meimei a kikap ahipon. Kei jong kakipah behseh in, ajeh chu, thia kithang ding sa hijongle, itaonau jal in tunin, kalupna jal khun kahin dalhan. Gam hichanpi a hin, kahung thei in, Pathen vahchoi la sa in, kahung kalsong thei in ahile kakipah in, ala nana jah jing diu ahin, hiche la hi nana vet uva taona nina kop diu katahsan in, avel in Pathen loupina dingin Zion khopi ti la, kalupna muna kana sem, toumun in kahin khum in, Pathen loupina dingin, tun tin pum in kasa thei tan, kakipah vetsahna jong hin, Pathen loupina dingin Zion khopi ti la chu masapen dingin sa in. Hello, hello. Ka kipah e, loupina Pakai chang tahen. Kipa mama jengin, sa le langa, tuni nikho hi, toh le tham hah lheh hen lang ahilou le boi lheh jong leu hen, Silchar langa sopi ho, lamkai te ho ahin, chule eiho Jiribam area langa lamkai ho hihen lang, pastor pa hihen lang, chule Haflong langa ho hihen lang jongle, tuni nikho dol a, hitabanga ngailutna neitah maiya, program te ho, na kikou nau toh kitoh a, nei hung suhbulhit peh jeh un jong avelin na min u le na chung uva kipa thu kaga phong in ahi. Sung mi jong, nungah gollhang hihen lang, nute pate ho jouse jong, toh le tham boi mama jong i um diu ahin, hahsa tahtah jong i um diu ahin, hijongle, hiche ho dalha a, hiche lai muna, nei hung op soh kei jeh un jong avelin, i boncha chung uva kipa thu kaga phong in ahi. Phat masapen in, sopi le nao, hung kalsong ho jouse be chapun, salam nahin bol nau bana kei in jong, abonchan Pakai Jesu minin salam kahin peuve. Ahinkho thusim ti chun, athusim hi abona kaga seinom tahipon. Tuni nikho hin, lolhinna itiuvin. Hiche ministry a hung lut thei ta jeh a, Pathen thangvah khomna iga nei nau ahi. Ahinkho hi, hiche kin tong thei ding le hichan pha thei dinga, ahinkho a Pathen in ahin pui dan thu hi chomcha kaga seilou nom jo ahi. Alangkhat in tuni nei kipapiu hi kakipah behseh jengin, ahivangin kei langa kagel a le ichan ham in kiphatlam neo kanei ji. Ajeh chu tua hi ama hi gal jou ham hilou le toh molso ham hilou lai in, tong dinga kondoh ding bou ahi nalai jeh hin, lolhinnan kaha pom tahtah thei ji pon ahi. Kakipah lou thu hilouvin, kakipana chungin, retire ahung hi teng le, tuni a iga lom u hi, aban hi, tabang hi phat hung um talou maithei ama life a hi. Retire ahung hi teng le bou thong hi kit ding ahitai. Retire ahung hi teng le vang chu tuni a sanga nasa cheh a hi kikhop diu ahi. Tuni hiche aga galkai le hiche natohna mun a aga lut theina chan hin, hinkho a neo khat kaga seilou nom chu, 1979 June tarik 25 in apeng in. Apen jou hin, phat chomkhat jouvin, kum 4 kum 5 vel bep hin kapan eina dalhan, hitia chu nu kaihoina noiya hi genthei tah a chu ana um kahi. Kapa na genthei jeh a chu insunga bu le bal jouse kijoh chai kei, kapa athi le anchang hon ding sa anchang a kihol thu kom hel a chu khosa kana hi. Hiti chun ama hi bolpeh thanom behseh ahin, bu nehpi don don le va bolpeh mi ahi. Ahile, ahung kikhan dit pen lekha simin kanun genthei hahsat jeh in nang phunga in nang nao joh simsah te tin. Kei jong chu sikul kana hai lou in ama kana simsah thangin. Ahile, NCL kahung lut jou hin, insung genthei hahsat behseh jeh chun, kei chu neh lou kahin. Sikul a kai a ahile, lekhabu notebook khat khu subject li chenga man e. Abul langa kona khat subject khat sut, aleh langa kona subject khat hin sut, alailung lam te subject khat sut, kihom a chu. Notebook khat a subject li cheng koma hi, sikul kai ahi jeh chun. A future a gel a lekha kisim be be on ichan pen kasim le ham kei hi, ti khat chu alung ahung neo tan ahile. Hitichun abolpeh na loi le gol ho toh, ahung ni khat le le na va, khon khon nan ju jong ahin don ho tan ahi. Ju ahin don in, ju kham kum in ahung vah lut jin kalung ana in, alon je kahe pon. Ahinkho hi, iti hung um dem o ti hi kei kana kisal in. Pathen lungset kei jong mission a kana lut in, keiho Cachar Hill Tribes Synod noiya missionary in na kana tong in. Katohna muna ka um vang chun kalunggel a chu ama hinkho ding hi ipi lampi chu sem thei ding ham ti pa chu kei kisah lel na hi ngai. Hiche lai chun ken jong ahinkho a kivahna thei khat lou ahi kha le tin. Hindi school a kasol in ahile. Hindi school le ni thum ham ache na ban hai kit ta. Thanom lou. Sepai kive a kasol kit army ve pang hen lang le, ahin pu a kivan thei khat hin tin ta chu. Sepai kive a jing ni sa a kasol a le. Kei thu ja don ja chun ache in ahile. Aga lhai in ahivang a hung lhai lhung kit ding. Sun jan a ball pe mi chu lhai lhung jeng ding a kagel chu alunggel a thanopna umlou hi a chu. Ahin jo kit lou, hung kile kit ta. Aloi ho lah a houlimna asei chu. Sepai a thi sangin, sepai a gathi sangin malaria a kithi le phajo inte ti. Athanop lou dan. Ti behseh chu hi kit ta le kalung akham in. Haflong a khun, industry a khun, nikhat kache chun tailoring apply thei phat ana kihong. Hiche tailoring beh chu bol le pon beh khui le kivah thei hile kati kit le. Application form kan lah peh, ka fill up peh le interview a che le ahin la ta ba ve. Ahile tailoring a chu sol kit le hapta khat ham ache na ban hai kit ta. Thanom deh lou. Kalung chu akham in ahile. Nikhat hi kanatohna mun a kon in langa kahung ahin bazar ahin. Lo dukan khat ahin mi ni kihoulimna kaja in. Bangalore a Bible College khat amin aneipa ho kaloi le le ahin. Ken mi kaga thuna ahile ama khun fee jong ala khel khel ding ji poi, genthei hahsa khun ava in Bible asim sen ati. Aseipan chu kami het kha ahipon, ama jong athanop nop lou ding kahet lou jeh chun kangai in pha kasan hi chun in kahung thun kadoh ahi. Bible nasim nom am, Bible sim a nache nom am kati le hi nge ati. Aju don jeh ahi khatvei warning kana pe chu. Ju nadon kit na hile ka in a na um lou tai kati. Ahile, ama jong alungdong ahi. Hitia chu Bible a nasim nom a nache nom am kati le hi nge ati. Ati phat chun ken jong hiche dukan a seipa chu kahol doh in, Bible sim a che dan ding ho jouse chu kakihoutopi in, sum abahar ding kangaitopi in kasol ahi. Bangalore kasol in, BTh aga sim in. Keiho chun genthei hahsa chu pulanga Bible College ho chun eivet uva ei support diu ham ti pa ana kinem chu hi kit talou ahi. Kum ahung lhun le na fee jat nabat e, nape thei lou le college naja lha ding napot tai ahin ti kit u le. Eihin phone in, ken jong la, pe ding la kanei tapon. Upai umlou na be ding kipo college a kon apot ta. Kalung ana behseh jeng in, upai la kanei pon. Eijong cha ni le thum. Kiva a missionary a kium thingtang gam a mission field a 1000, 2000 bep ma kikhusa chu kisupport jou talou. Ahile college adalha a Bangalore a pastor pau na abe ding kipu na ahile pastor pa umlou, alung jong umlou, achanu khat hi chapang neocha khat ana um ahi. Lungdong a chu atou a le bang a guitar kikhai chanu alui ta a. Hiche nia chu, ahinkho, agenthei hahsat chu lunghina chu gagel a chu, hung kilang hi ding. Jeff Pakai nasa. O Pakai kachunga thil hung lhung ji ho, ipi iti ham, ti la khu. Lungdong tah a, phase tah a chu, ana sa. Hijeh chun kalunggel atong kha lheh jeng. Tuni sopi Thangcha jong neisah pi thei dem kati le. Ama la ding jong sah ding hao a hao jeng ahi jeh chun, chu man thei tapon. Hiti chu ahin, ahile Bangalore a BTech chu sim thei talou phat in company a hotel a sum ahung kilo tan. Hichun kum khat sung chu company a sum ahung kilo in, kum khat akilo jouvin Bible College mama a chun alut kit in BTech chu second year ahin jom in, ahin chai in ahung chai doh jou phat chun ipi hetoh ding ham ti chu kakisa lel kit in, Mizoram boundary a um kahin Bairabi a khun hostel khat kahon sah in, kakou suh in, Bairabi a khun hostel khat abol in kum khat chu aum ham ham in. Future a ding chan geiya kineppi thei hilou, thil det thei ding ahi kit lou jeh chun ahin dalha kit in, hiche Pu Pau Kumhing AIM founder ahin ama hi. Ama hitoh kana kihou man in, ama AIM noiya hin ahung lut in ama le. Chun khu langa, North Lakhimpur a khun Dhakuakhana ti. Hiche Dhakuakhana a khun English medium a gam mi hon angaicha lheh jeng le ti thu chu akijah in. Hichun aman Pathen kouna ana gel in be ding kipohna che kit tan ahi. Hahsat genthei ni chu itobang chu kaga toh dem ti pa chu gel talou ahi. Abe ding kipoh a che jeng a Dhakuakhana alutna ahile. Ka sopi pau aneo pen ma noiya pa thi pa chu. Laiya bank thu kati. Ama min a chun Elijah Memorial English School tin aga phun in. Pathen lungset in hiche school chu hin dalha te le tuchan khun ache jing nalai in ahi. Hiche chu school chu aga phun in, AIM noiya toh toh in, tichun, akeng a jeh a tohkhompi ho henga Pathen thu kipan thupha sei toh in, tahsan thah family khat ham um sungin ahin sem in, hiche tahsan thah ahin sem pa jong chu tuhin school hon tong jing in Pathen lungset jal in Christian phatah ahi jing in ahi. Hitichun Pathen gam in na ahin tong in, school a nao chapang hon fee hin pe talou, imacha sum hul talou, atoh Phaizawl khosung mi tin, hilai upa u Helse te family a, hema kile lut hin tunia upa a kanei le, hilai inpi a kalen neilou nau jong hi, hiche chu hi ahi. Thisan khat a nu khat a kapen khompi u chu ahipoi, hinla Pakai jal a ama jong sopi genthei hahsa chu. Ama jong ana dinpi jeh a chu, ama chunga hi, kei sanga jong upat din chu aman atuh jo ahi. Hiche penpi jong a, khulanga um kahin, ahoubung chu jol a jong kei Presbyterian kahi. Hijeh chun ka khulang ka in langa chun kei chu chom kahin, hiche lai hi ama kho ahin, ama houbung ahin, hiche lai houbung le khosunga akingahna chu a in chu, hiche upa u hi, hiche lai ka um chu themkhat mi confusion um thei hi, a ka ahin hi. Hiti chu ahin, hiche lai ahung lutna kona ECP hung lutna konin jong, loi le gol ho toothbrush, toothpaste kikoppi, sabon kikoppi, hin ahi. Hichung gumin natna kisatah ahin nei tin, ama natna hi kidang ngai. Koima jong ama nat tabang ana he kaja kha hi lai in doctor in SLE ati. Tuni chan gei in koimacha SLE ana hung kahe. Ama kijen dan kidang chu Silchar Medical College a hon kapu uvin. Saline bu khat a ho, dek suna kap 20 le kap 5 thu hom uva akhaipi. Tabanga kijen jong kihe kha lou. Koimachan hing dinga jong gel talou. Bible jong sim jou ding ham. Aloinu jong meithai jong dalha jing khat tu ham ti chu ni dip dap nai. Ahinla hung dam hi ipi a dam ham kahet lou vai. Hoi kijen na kona dam ham jong kahet poi. Tua hi kei sanga hat jo Pathen lungset jal, Pathen loupina chang hen lang. Hiti chu hijeh chun, ahinkho kaga suk jia le Joseph hinkho bang bang kahi le. Pathen in Bible College a ETCM laiya eihin phone jin, ahahsa sum le pai neilou fee ngaichat ho thu ahin sei jin, ajo jona lam chun sei ding hetmo in kei jong lungdon ngah den hi nge Pathen henga tao ve te i lou ding ham. Kati hile, avel vel a kasei pa chun nang jong hi, sei u sei tao ding jeng, tao ding jeng nasei. Asunga pon ngaichat pa kipe thei lou a tao ding jeng, tao ding jeng kasei a le. Ama chun tao ding bou nasei ti, upai kinei lou ahi. Hitia chu Pathen khut a na kingam ahi. Hichun Pathen a lampi ahin pui a. Tunia hi pastor pa iti thei u chu. Pastor pa iti thei u hi, hiche lai sunga hinkho genthei hahsatna lampi hin jot pa chu. Ahelou dinga chu, hiti lom lom a jong chu bol ngai ham ti jong um thei hi na. Hijeh chun hiche lai hinkho hi kavetna a le, kana sei in, hiche lai chun eihin phone a kakihou hin chun, nikhat le na testimony hi mihon Pathen na hin, na hin kimu diu ahi, kana tipeh ahi. Ahile, ministry jong hung in, pastor jong hung in, Pathen na hin tong in tin, ama testimony a kon jong, mi min jong Pathen phatna hin mu in ti chu, kana kinep chu. Ahile, Bible hin jol hin sim chai le ima lampi kihong chu. Thi ding dinmun a hung damdoh le, pastor minister ding chan jouse kichai, mohse a um kit ta. Kalung akham kit in, ahile, kana kinepna le, kana taona hi lolhing lou ding hitam ti chu, khatvei dinga kana kihol le le tan ahi. Khatvei dinga chu, ka vision chu, alolhing lou ding tabanga, hu kana kigel ahitan. Ahinla, kana kinep lel tah anung sangin, tunin Pathen phatna hung lhung tan ahi. Hijeh chun Pathen mi khongaina pa hi, mihem in kingah sot din. Kangah sot vangin, kei dei phat pa chu louvin Pathen phat ti phatna chu thil hi hung tung jo ahi ti chu kageldoh in Pathen kathangvah in ahi. Hichan chu kaga sei nom ahin, sei ding tampi man kaga chop khel khel a, pha kasei lai chu kaga sei in, thil tampi kaga gel pen a kagel in kamihem hin a, na kahin sah khom jin in tia chu, ti chu ahin, ti tin tin, ga sei, thil um a le kingaidam ute, khat man ti chu tante. Tuni thupi dinga kei pen kalhen ahin. Mi kidong le thu chom chom asei diu hi a koimacha kadoh louva, kathutoh a kasut ahin. kasutlona pen chu ajo a hin ko chu kahin seitan in atiuvin. Hiche jouse chu kagel a le tunia hi Pakai chu thangvah alom mong mong ahi ti kalunggel a kilah jeh a, thangvah alom Pakai ti kahin tahdoh, kaga seilah nom e, Pathen loupina chang. Hello, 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 check, hello. Thusim hingtah ingai uvin, ka u Ginjal in Pathen kathangvah in, Selkang le Selkang akingai ta, ama jong Christa dinga gentheina tamtah ana thoh khat ahi, athusim chamkim tah in kaja in, ama jal a Pathen kathangvah na chunga, tuchung hi, midang kou leu chun vahchoina kipana la jing asah thei mai ahin. Mi khat in asei in, achate koma, Thangcha la ati thei lou jeh chun, adammo a thi dih dih pa la chu nin lapi tauvo ati. Adammo a thi dih dih pa la chu ati. Hitabang khat ama jong dammo, kei jong dammo, khat hung damdoh kihi jeh a chu, ka la hon hi, hiti ngan ngan chu hung hi ding ahin na. Achu nin hethem jep ngai ding ahi o. Hichu chu, hoi hile Pathen loupina ding ngaisah bou ding hin tin chule, ka toukhompi pastor nu hin, jan khat kei mu thei lou ti chu nan sah le ati. Hichu chu na ngainom ding jong ka tahsan in. Ka u Gin jong hin jan ijat ham khat hi mu thei lou a hitabang thu hi ana gel ding ka tahsan in. Kolkata gamgi langa camp ka ga bol le mi khat ahung kholai leng in ka koma. Nang jan khat mai mai na imut thei lou a la na sem ahin. Kei hi akum akum in ipi ti sem na. Akum akum hung kimu thei lou pa hi iti ni sempi na ma hung ti. Abo a jan khat a chu ka mat gom thu ahin kei jong chu sotpi hung damdoh kahi le na ve na. Ni chu ga ni na ti mai seidoh hin tin. Ong kina kihe lou te kimang khom in ya boina chan ji. Hello. Jan khat kei imu thei lou din ka um e, chingnang kum thum aval hitai. Chuphat in pang lam ma ka pot le, chonnu insung chunglam ka pe le, ahsi hotel lam ma khun la akisa. La akisai, la akisai, leiset mihem, koiman sa thei ponte, chunglam ma kipa, la la sa ho khu, a leiset hinkho vana, ei jana genthei thu, tho ahi ve ei ti. e.